Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav coj nej tuaj mus saib tuaj mus muab ib tsob tshuaj kab ntsig na, twb yog kuv niam txhais tes kab ntsig chob es mob mob tau ob peb hnub no o o. Hnub no yuav tuaj mus nrhiav tshuaj kab ntsig los qhwv kuv niam txhais tes na. Cov phooj ywg sawv daws pab caum peb mus na, caum kuv mus muab tsob tshuaj kab ntsig uas zoo tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Tshuaj kab ntsig yeej muaj ntau ntau yam tiam sis mas tsuas yog ib yam xwb thiaj yog yam uas zoo tiag tiag zoo tu qab nrho na. Ua siab ntev caum kuv mus na. Peb tej teb chaws no los neeg muab luaj teb tag li thiab, sawv daws lam caum kuv mus nrhiav seb puas muaj. Yog muaj no los peb ho tau pom, ho tsis muaj los ho ua tsaug ntau ntau tab kaum sawv daws lub sij hawm los saib na. Tam sim no tuaj nrhiav pom ib tsob na, pom ib tsob me ais nyob ntawm lawv cov teb qos ntawm no na. Coj nej mus saib kom ze ze tag zog nej thiaj li pom tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj kab ntsig no nws yog ib tsob tshuaj 12 lag nyiaj, tsob tshuaj zoo zoo uas cov laus yeej tsis kam qhia kiag li na. Txawm ib hnub no tsis muaj kiag li, pom tib tsob nyuam ntsuag me ais nyob ntawm no xwb na, tsob tshuaj zoo li no na. Cov phooj ywg sawv daws na, tsob tshuaj ces tsob zoo li no ntag os. Lub ntsis daj daj na, cov tshuaj no mas thaum uas nws ua ntsuag mas nws zoo li no tab sis nws loj tuaj mas nws ua txoj hmab loj loj, txoj hmab dub dub ntev ntev mas nws cab ua hmab na. Thaum nws hlav mos mos mas cov ntsis daj rhuv li no, ho thaum nws laus laus mas daim nplooj laus laus zoo li daim no na. Daim nplooj dub dub doog tsawv li no na, thaum cov nplooj laus. Nws cov nplooj, daim qaum nplooj sab saum no mas dub dub tag zog xwb os, tab sis cov qab nplooj sab hauv mas nws tuaj ib co plaub npws loo na, tuaj ib co plaub npws loo mas cov plaub dawb paug na. Tuaj nrhiav ib hnub no rau hauv lawv cov teb qos hauv no tsis muaj txog li. Tej no lawv muab luaj teb tag li, tsis muaj txog, pom tib tsob me nyuam ntsuag me ais nyob hauv no xwb, nyaj txaus qhwv li ob pob tej. Sawv daws saib kom zoo na, tsob tshuaj kab ntsig no nyob rau leej twg qhov khej, leej twg lub zej lub zos muaj los haj yam zoo, tsis muaj los ho comment tuaj rau kuv, kuv mam li muab tuaj rau nej qhwv na. Daim nplooj zoo li no na. Daim nplooj mas, nej saib no na, lub qab nplooj tuaj plaub dawb paug, tuaj cov plaub dawb paug nce toj mas thiaj li yog, ho muab de kiag coj los hnia mas tsw qab os. Cov nplooj no na, cov tshuaj kab ntsig no na. Sawv daws kav tsij, tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj 12 lag nyiaj. Thaum i kuv niam tus dab laug nws mob mob, nws txhais ko taw kab ntsig chob, mob mob twb lwj tag ib sab es tus ntiv taw xoo twb yuav tua, mam li paub hais tias lawv paub ib tsob tshuaj no mam li mus ntiav lawv muab tsob tshuaj no coj los qhwv, ces kuv niam tus dab laug txhais ko taw ces zoo hlo rau tsob tshuaj no na ib tsoom phooj ywg na. Kuv lub koob es plooj plooj tsis pom qhav li, ntshe nej tsis pom qhav li tsoom phooj ywg. Tiam sis daim qab nplooj tuaj tuaj plaub xwb mas, daim qab nplooj tuaj plaub npws loo nce toj li no xwb mas, ces thiaj li yog muab de kiag hnia ces tsw tsw qab xwb mas. Tsob tshuaj no ces cov qab nplooj tuaj plaub dawb paug li no na. Qhia rau ib tsoom phooj ywg nyob saum huab cua no thiab qhia tso hauv YouTube, leej twg nyiam kawm los ho kawm, tsis nyiam kawm los qhia tso hauv no tsam lwm hnub peb tuag tag lawm ces tej xeeb leej xeeb ntxwv tom qab tsis paub os. Tsob tshuaj no ces kuv niam tus dab laug zoo hlo rau tsob tshuaj no, tiam sis thaum zoo los ces ib tug ntiv taw tau tu mus lawm na, vim tias nws mob ntev dhau lawm. Ces thiaj li tau mus muab hauv paus tshuaj kim kim los ces peb dab laug thiaj li qhia peb na. Ces hnub no yuav tuaj de coj mus qhwv kuv niam txhais tes thiab niam txhais tes kab ntsig chob ib tug ntiv tes mob mob. Tau ob peb hnub no qhwv tshuaj tsis zoo li, qhwv tej nyuag tshuaj luag tej tom tej qhia qhia tsis zoo li, tuaj de tsob no coj mus qhwv. Tsob no ces zoo 100 puas xees li na. Leej twg tab tom mob tes mob taw kab ntsig chob es nrhiav tshuaj tsis zoo, mus yuav tshuaj hoo maum los noj khoo xwb ces muab dej siab dej ntsws tuaj es comment tuaj es mam li muab tuaj pub rau nej qhwv na. Nws yog ib tsob tshuaj zoo heev li os. Yog leej twg tau pom ntawm no ces muab share mus rau tus neeg uas tab tom mob na, es seb nws puas paub. Kuv lub xov tooj tsis pom qhav li. Yog nej twb ho paub lawm los nej kav tsij mus nrhiav tsob no los qhwv na. De tsob no mus qhwv kuv niam txhais tes ces nyaj yuav txaus qhwv ib pob lawm.